Oke, silakan Ustaz. Auzubillah, jelas. Jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, langsung. Qauluhu wassalamu huna ay fi salatil janazati. Wa qawluhu fi kaifiyati ay ka iltifatihi fi taslimatil ula ala yaminihi wa fi thaniyati ala yasarihi. Dan bermula perkataannya fatul qarib wassalamu huna, artinya dalam solat jenazah. Salam di sini adalah dalam solat jenazah. Bagaimana cara salamnya? Dan bermula perkataannya fatul qarib fi kaifiyati, maksudnya kaifiyah itu apa? Yang dikatakan kaifiyahnya salam, artinya seperti berpalingnya si musalli pada salam yang pertama, di atas kanannya si musalli, dan pada salam yang kedua di atas kirinya si musalli. Inilah maksud kata kaifiyah cara salam. Salam ke kanan sekali pertama, salam kedua ke kiri. Ini maksud kaifiyah. Dan bermula perkataannya fatul qarib wa adadihi. Maksudnya itu apa? Kaunihi taslimataini. Keadaannya si musalli itu 2 kali salam. Keadaannya salam. Keadaannya salam itu 2 kali salam. Itu salah? Ya. Lakin al-ula wajibatun. Akan tetapi bermula salam yang pertama itu wajib. Wasaniyatu mandubatun. Bermula salam yang kedua itu sunat. Kama fi solati ghairil janazati. Sama juga hukum dalam solat selain solat jenazah. Dalam pertama wajib, kedua juga sunat. Kalau bukan solat jenazah, solat fardu contohnya, solat sunat. Qauluhu lakin yustahabu ziyadatun wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bermula perkataannya yang dikatakannya musannaf Fathul Qarib, akan tetapi disunatkan akan menambah wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu istidrak di atas kaifiyah. Lakin itu adalah untuk mengistidrak di atas lafaz kaifiyah. Wa zahiruhu, dan bermula zahirnya istidrak, Ustaz. Ya. Anna qawlahu, bahwasanya perkataannya si musalli wa rahmatullah la yusannu fi ghairi salatil janazati. Itu tidak disunatkan pada selain jenazah. Jadi selain solat jenazah wa rahmatullah itu tidak disunatkan. Hanya disunatkan tambah wa rahmatullah untuk solat jenazah. Walaisa dzalika, padahal bukan demikian. Zahirnya tu padahalnya bukan macam tu. Bukan mengatakan selain solat jenazah itu tak disunatkan wa rahmatullah. Bal yusannu, bahkan disunatkan juga padanya. Bahkan disunatkan padanya solat jenazah dan pada fi ghairiha, pada selainnya solat jenazah. Maksudnya menambah wa rahmatullah itu solat jenazah juga sunat, bukan solat jenazah juga sunat. Syarah ni dia apa? Dia mengatakan sebaliknya, Ustaz, daripada Fathul Qarib kan? Hasyiah ni. Enggak, ini beliau pengen menjelaskan mafhum. Tadi kan cara salam di sholat jenazah sama seperti cara salam di sholat biasa kan gitu. Ya. Cuma beliau menyatakan kemudian disunnahkan akan menambah warahmatullahi wabarakatuh. Mafhumnya Ya. seolah-olah kalau sholat selain jenazah enggak sunnah warahmatullah kan? Ya. Nah, sunnah juga kan? Nah, yang Hmm. jadi masalah wabarakatuh aja mestinya. Tetapi disunnahkan akan menambah wabarakatuh. Nah, yang khilaf kan wabarakatuh. Ya. Makanya beliau protes.
Nanti masalahnya Ustaz. Ah, yang dimasalahnya, masalahnya adalah warahmatullah assalamualaikum warahmatullah. Yang gitu kan? Yang kita selalu buat. Yo, Ustaz lihat matan nih. Bermula salam di Ya. sini dalam sholat jenazah sama seperti salam dari sholat bukan jenazah. Pada Hmm. caranya sama, Hmm. bilangannya juga sama, tetapi disunnahkan akan menambah warahmatullahi wabarakatuh. Kita memahaminya seolah-olah di bukan sholat jenazah nggak sunnah menambah warahmatullah kan? Ya, ya, ya. Padahal Dah. faktanya di selain jenazah juga sunnah warahmatullah. Wabarakatuh, Ustaz. Wabarakatuh yang nggak sunnah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Ah. warahmatullah. Jadi Ah. pastinya musannef begini, tetapi disunnahkan akan menambah wabarakatuh intinya. Hmm. Hmm. Khilaf antara salat jenazah dan bukan jenazah di wabarakatuh bukan warahmatullah. Oh, okey, okey, okey. Maknanya solat jenazah warahmatullah itu juga tetap sunnah, Ustaz, eh? Nah, Yang dimasalahnya tu wabarakatuh. nah, Oh, itu depan dia tu, ah. ya Wa makanya ma afadahu min finna, Ustaz, eh? Ni saya sun- tak tahu. sunni juga boleh. Sunni. Oh, okey, okey, okey. Maksudnya disunatkan. Okey, weh. Dan bermula barang yang memberi faedah akannya barang oleh seseorang. Gitu tak? Oleh musannef, oleh Bermula syarah. barang yang memberi Bermula barang yang memberi faedah ia yang musannaf akannya barang. Hmm, Daripada sunat lah. ya, Daripada bermula barang yang memberi faedah ia barang ia yang musannaf akannya barang daripada sunat wa barakatuh. Di sini satu korib ni itu dhaif. Jadi satu korib mengatakan sunat wa barakatuh itu hukumnya dhaif, mesti kata kan? ya, Hasyiah mengatakan, musannifnya mengatakan wabarakatuh wabarakatuh tu sunat, itu pendapat yang dhaif. Kata Fathul Qorib, kata Hasyiah. Wal mu'tamadu, kata Musi. Bermula mu'tamad annaha la tusannu, bahawa sesungguhnya wabarakatuh itu tidak disunatkan. Kama la tusannu fi sa'iri solawati. Sebagaimana barang tidak disunatkan akannya wabarakatuh pada segala solat-solat. Pendapat muktamad wabarakatuhu tidak disunatkan, sama juga ketika solat lain. Solat jenazah pun tidak disunatkan, solat lain pun tak disunat juga. Naam, sungguh pun begitu. Disunatkan akan wabarakatuh fi raddis salam. Akan tetap naam, sungguh pun begitu, disunatkan akan wabarakatuhu pada menjawab salam. Yang sunat hanya untuk wabarakatuh adalah ketika orang bagi salam, kita pun jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu saja. ya. Falhasilu anna warahmatullahi warahmatullah mandubatun. Maka boleh kesimpulan bahawa sungguhnya lafaz warahmatullah itu sunat di sini. Di sini ni adalah satu korek sana. Salat jenazah. Ada hakik di sana. Boleh kesimpulan itu bahawasanya warahmatullah itu sunat di sini. Solat jenazah. Fi sa'iri solawati, dan sunat juga pada segala solat, ketinggalan solat-solat. Ya, Tu. Wa anna wa barakatuh. Dan bermula kesimpulan bahawasanya wa barakatuh. La tusannu huna. Tidak disunatkan akan wa barakatuh di sini. Untuk solat jenazah, wa barakatuh yang tidak disunatkan. Wala fi sa'iri solati, dan pada tidak juga disunatkan pada segala ketinggalan solat-solat. Wa barakatuh untuk segala solat pun tak boleh, solat jenazah pun tak disunat. Selain solat jenazah pun tak disunat. ya. Falau hazafa hadzal istidrak, falau huzifa hadzal istidraku lakan aula. Maka jika dibuangkan akan ini istidrak, nescaya ada ianya buang, itu lebih aula. Kalau Fathul Qorib buang lakin, istidrak lakin sampai akhir lah istahabu ni, maka itu lebih utama lah. Supaya tidak memberi faham, mengatakan sunat wa barakatuh tu sana.
supaya enggak jadi tambah kacau. Kita mengira warahmatullah bukan wabarakatuh ya. Ha, Kira warahmatullah enggak sunnah di semua sholat, cuma sunnah di jenazah ya, aja. ya, ya. Ha. Kesimpulan dia adalah wa rahmatullah sunat untuk solat jenazah dan sunat untuk selain solat jenazah. Wa barakatuhu tidak sunat untuk solat jenazah dan tidak sunat untuk selain solat jenazah. Itu salah. Oke, aman. Qauluhu wa yudfanu al-mayyitu. Bermula katanya musannaf dikafankan akan mayat. Artinya apa? Wajib. Dikafan mayat ni hukum dia wajib. Wala yakfi fi dafni wad'ul mayyiti ala wajhil ardi. Dah wajib kafan mayat, tidak mada pada kafan oleh letak mayat di atas mukaan bumi. Contoh, kita tak gali Ustaz lah. Kita Ya, letak aja. udah kita Itu bangun kan? tak boleh. Kita tak, lepas tu kita tambun tanah, kita letak tanah atas tak boleh. Wal wal bina'u 'alaiha, dan bola bina di atasnya. Itulah kita buat binaan di atasnya itu. Kita letak aja di atas muka bumi buat bina tak boleh. Haisu lam, tak boleh itu, tak madai itu, lam yata'azzaril kufri. Sekira-kira tidak teruzur oleh gali. Yang ni salah. Yang kata tidak boleh itu disebab yang kata tidak boleh itu kalau tidak ada keuzuran. Ya. Baru tak boleh. Kalau ada uzuran boleh berarti. Wa illa kafar. Dan jika ada kekuzuran, nescaya boleh. Falau mata fi safinatin. Tengok. Maka jikalau mati ya seorang dalam satu sampan, intazara wusuluhu. Yang menunggu yang menunggu oleh sampainya sampan kepada darat, gitu salah. Ya. Ini usulah kali ya. Apa mutahari nggak usah. Menanti ianya seseorang kan sampainya kapal. Menanti ya. Uh, maka jika mati seorang dalam satu sampan, nescaya menunggu salah gitu lah. Nescaya Ya. menanti seorang akan sampainya sampan kepada darat, gitu salah. Darat Ya. akhir. Ya. Supaya apa? Menunggu sampai darat. Liyudfanu fil barri. Supaya dikafankan akan dalam darat, di darat. Yudfana, dikuburkan. Liyudfana, nescaya dikubur, supaya dikuburkan akan dalam di darat. In qaruba, jika dekat ianya Darat. sahil lah. Ya. Atau barri ya. Okey. Bari. Itulah. Kalau mati dalam sampan, maka kita wajib tunggu sampai ke darat kalau tempatnya itu dekat. Wa illa, sekarang ni tempat itu jauh. Fal masyhuru kama nussa alaihi al-Imam Syafi'i. Maka pendapatnya masyhur kalau jauh tempat, yang barang telah dinaskan di atasnya barang, telah menas di atasnya barang oleh Imam Syafi'i, an yushaddu baina luhaini. Itu bahawa kalau jauh dikeraskan akan namanya antara dua bekas dah. Betul? Dua batu diikat. Okey. Diikatkan akan namanya di antara dua Kayu papan, atau dua batu. Dua batu. Lauhaini. dua batu. Oh, maknanya itu kita ikat kelilingnya itu batu kan? Pemberat biar nggak ngapung. Okey. Supaya bahawa tidak kembung. Ya banyak gitu tak? Ya. Dan tidak bertemu ia akan laut. Gimana Ustaz ni maksudnya? Wayulka. Itu udah koma tadi. Diikat batu supaya tidak bengkak ya. Dan dilemparkan akan dianya mayat dalam laut. Okey. Dan dilemparkan akan mayat dalam laut. Maksudnya, kita ikat kada jauh, kita ikat dengan batu kelilingnya. Habis tu, supaya apa tu? Supaya dia tidak kembung. Maknanya, angin tak masuk gitu Ustaz. Sebenarnya ayam tafika ini kembung atau mengapung Ustaz. Supaya dia terbenam kan berat batu kan. Okey. Masuk ni ya. Okey. Okey. Supaya dia tidak mengapung, supaya nanti dia boleh terbenam Ustaz. Kalau kembung kan mengapung kayak balon kan.
Yang Ya. tafikha kembung, tapi maksudnya kembung terapung. Ya kan? Nah. Kayak balon, makanya terapung karena kembung. Ya, ya, oke, oke, oke. Wa yulqa fil bakat dan dilemparkan dalamnya laut. Ah, Tapi agak kasar Ustaz, maksudnya bukan dilemparkan, diturunkan ke laut. diturunkan ke dalam laut li ya, li yasil li yasila Hmm. ila sai supaya sampai ia kepada darat. Mana soalnya tak? Sampai kepada darat. Lempar laut sampai ke darat. Hmm. Ya, sampai sendiri mungkin di bawah gelombang Ustaz. Tapi tujuannya bukan dikubur dalam laut, rada aneh ini. Oh, itu kan. Lempar di laut. Coba Ustaz Kan dah lihat letak. nafakha. Nafakha apa itu? Yang Harus saya ada, yang saya sudah ada, kembung, Ustaz. kembung. Hmm. Kita lihat Supaya yang sampai titik. supaya sampai ke darat. Itu apa tujuan dia lempar dalam laut, Ustaz? Dah letak batu semua. Jadi kalau kita lihat di sini, aturannya dikuburkan di tanah ya. Hmm. Karena di laut nggak ada tanah, berarti diikat di antara dua kayu, ditaruh ke laut. Yang Hmm. tujuannya supaya sampai ke darat juga, rada aneh ya. Oh, diikat antara dua kayu, Ustaz, boleh ya? Nanti kayu tu bawa gitu, ah. Iya, ini gimana nih Hmm. ceritanya? Dua Ini, hari ni, kalau saya dua bekas papan di sini. Betul juga. ini zaman dulu banget loh, Sah. Nggak ada kapal. Hmm. Ya, ya. Coba. Mana biarkan dia jalan sendiri, Ustaz, gitu, ah. Hmm, coba. Ada makna lain nggak intifah? Ada orang datang, weh. Lampu putih. Lampu putih siapa? Lampu putih siapa, man? Awi, ya? Dek, baik. Betul, Dek. Intifah emang hancur, Ustaz. Remuk, Oh, hancur, lah. meledak. Sebab tidak hancur ianya mayat, lah. Dicampakkan ke Sebab, laut supaya sampai ya ke pinggir. Iya harapan kalau sampai, kalau nggak sampai juga nggak apa-apa kan? oh, gitu, lah. Hmm. Apa? Ah. Udah cepetan ya, kan, kalau gitu. Jadi gitu, Ustaz, lah. Ya, Jadi kalau tempat jauh, kita ikat dengan papan, supaya dia tu tidak hancur, gitu, Ustaz, lah. ya. Jadi Dan sebenarnya ini nggak lempar. bisa jadi kait, Ustaz. Nggak bisa jadi kait. Ah. Ini jika jauh. Hmm. Sekarang, walaupun jauh, tapi mungkin dibawa ke darat. Kita Ya, bawa. betul, Ustaz, lah. Nah, itu Betul, lah. ambil, jangan mentang-mentang Ah. jauh langsung dilempar, enggak kan? Bukan, bukan. Sekarang tak mungkin, ya. Artinya ini kita ambil pemahamannya, kalau tidak mungkin dibawa ke darat, kubur di Hmm. laut. Hmm. Nanti lama-lama nyampe sendiri, dikuburkan kembali oleh orang yang menemukannya. Oke, oke, gitu. Takdirnya itu jauh, Ustaz, lah. Perlu takdirnya. Ya, kalau Ustaz, mungkin Ustaz, Ustaz. itu. Hmm. Wa in kana ahluhu wa in kana ahluhu kufaran, Ustaz, lah. Hmm. Dan jika adalah ahlinya mayat itu orang kafir Enggak, ini kembali ke Sahil sekalipun. kayaknya. Sekalipun adalah penduduknya daratan itu orang kafir. Oh, itu. Oh, depannya itu ada takdir surahnya. Sekalipun Hmm. adalah penduduknya daratan sana, Ya, itu para kafir. Faqad yajidahu muslimun. Maka sungguh mendapat akannya Maya. ahli mayat oleh si muslim. Fayudfanuhu. Maka mengkafan fayadfanuhu. Maka mengkafan ia yang si muslim akannya mayat, Ustaz. Menguburkan. Mengkuburkan ianya si muslim akannya si mayat ke arah kiblat. Hmm. Oh, ni maksudnya mana? Sambungan dia ni mana kalau tadi kalau dia dah sampai ke darat, Ustaz, gitu? Jadi lauha ini berarti ini lebih ke kayu ya. Nah. Jadi diikat di antara dua kayu, biar terapung berarti bukan tenggelam, Ustaz. Biar terapung. Berarti ini kembali Ah. lagi. Ah. Orang meninggal di laut, kalau mungkin dibawa pulang, bawa pulang. Enggak mungkin. Berarti ikat di dua kayu biar terapung, ya kan? Supaya Hmm? tidak hancur ya dan terapung dan ditaruh ke dalam laut supaya sampai ya ke pinggir.
supaya sampai ke Ya. darat di bawah air. Sekalipun adalah penduduknya sahil, penduduknya Hmm. daratan, itu kafir. Hmm. Walaupun orang kafir di sekitar itu nggak apa-apa. Siapa tahu nanti ada muslim, fakat yajiduhu. Hmm. Kadang-kadang Hmm. mendapati akannya mayat oleh si muslim, fayadfanu. Hmm. Maka menguburkan ianya si muslim akannya mayat menghadap kiblat. Ya kan? Oh, oke, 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 oke. Ini baru satu Oke, lagi oke. pakai batu. Ini Ustaz dari takdirnya itu jauh kali Ustaz. Dari kita tahu berat ya. Fa in alquhu alquhu Ya, alqauhu. alqahu, maka jika bertemu oleh mereka itu si Enggak, ini alqau ini fi'il madhi dari yulqa tadi di atas kan? Wa yulqa fil bahri. ah, Fa'in alqauhu al, jika melempar oleh mereka akannya mayat dalamnya laut. ah, maka jika melempar oleh mereka itu akannya mayat dalamnya laut biduni luhaini Ya, dengan tanpa dua papan sana. ya, Ah, wasa was wasaqiluhu dan memberat oleh mereka itu akannya mayat dengan sebuah batu Ustaz. ya, Ah, betul Ustaz? ya. Baru jawabnya. Lam Lam ya. ya'timu. Dan saya tidak berdosa. Sekarang ni cerita ada orang yang melempar mayat dalam laut Ustaz dah. Ya, Dengan sekarang lah maksudnya sekarang ni tempat itu kembali pada asal. Tempat jauh Ustaz dah. ya, Tempat jauh maka kita lempar mayat ke dalam laut dengan tanpa ada papan di tepi. Terus terbiarkan. Memberat cuma dia letak batu aja Ustaz dah. berarti gini Ustaz. Kalau ini tujuannya memang kubur di laut. Kalau tadi Ah, untuk dibawa ke darat, cuma yang bawa air. ya. Kalau ini memang dia melempar ke laut pakai pemberat batu supaya tenggelam di situ nggak kemana-mana kan? Ini yang Ya, ya, ya. niatnya menguburkan di laut boleh juga. Boleh juga ni kena syaratnya tu jauh dengan darat sana. Hmm, Maka letak batu tenggelam, maka lam ya'timu, tak berdosa sana. ya, Wal wajibu minal qubri. kau beri. Ma qabri. Dan wajib daripada kubur itu barang yang menegah ia barang akan bahu. Kalau nak kubur, wajib mesti sehingga tidak ada bahu sana. Ya, Itu kalau nak kubur itu mesti pastikan tidak ada bahu. Wasab'a dan binatang buas, dua benda tu. Nak kubur mayat, pastikan tidak ada bahu dan juga tidak ada binatang buas yang akan mengorek nanti. Fayamna'u zuhuru raihati, maka tertegahlah zuhir bahu mayat. Mana kalau ini macam mana ni? duhura maf'ul Ustaz. Yamna'u kembali ke kubur. Maka menegah ia kubur akan bahu mayat. Maka fatu azzi sana. Atau fatu'zi juga boleh. Fatu zi. Okey. Azza yu'zi dah. Hmm, Fatu zi. Maka menyakiti ianya akan orang yang hidup sana. ya. Itulah. Jadi gini maksudnya Ah, Ustaz. Ini ketentuan kubur. Ketentuan kubur itu dia harus bisa menghalangi keluar bau mayat. hmm, Harus bisa menghalangi binatang buas dari digali tadi kan. Ini hmm, kan tafriknya ya. ya. Yang wajib dari kubur mah yang menghalangi ia akan bau mayat dan akan binatang buas. Hmm, Maka hmm, menghalangi ianya kubur akan tampak bau mayat. Kalau zahir maka menyakiti ia akan orang hidup. Nah, dan hmm. seterusnya. Oh, kalau zuhir maka menyakiti ianya orang. Okey, okey, okey. Hmm, Satu azzi itu ada takdirnya lagi lah. Maka kalau ya, zuhir ya, menyakiti ianya akan orang hidup. Wa yamna'u nabsyas sab'i dan menegah ianya kubur kubur. akan ini yang kedua sana. Ya. Menegah ia kubur akan galian inilah galian korek binatang buas baginya kubur. Ini yang Hmm. kedua. Kubur syarat yang kedua adalah mesti supaya binatang buas dapat korek. Fayakuluhu maka memakan ia binatang buas akannya mayat. Wahuma.
Mutalaziman. itu takdir juga Ustaz. Maka jikalau binatang buas menggali ya, maka memakan Ah, dia. oh, okey, okey. Maka jika menggali, maka fayakul, maka makan ia tamas, akannya Mayat. akannya mayat. Wahuma mutalazimani, maka bola keduanya pastikan tidak ada bahu dan juga binatang buas tidak dapat mengorek, itu yang lazim keduanya. Fazakarahuma, maka menyebut ianya Ah, ini si surahnya gini Ustaz nih, mutalazimani. Coba. ah, Wahuma mutalazimani dan dianya bau dan galian itu saling berlaziman keduanya. Maksudnya begini, yang menyebabkan hewan menggali karena ada bau. ya, Itu maksudnya kan? ya, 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 Saling melazimkan. Kalau baunya ah, tertutup, binatang buas biasanya nggak akan menggali. Nah kali. itu, Okey, itulah itu mana maksudnya mutalazimani. Bukan wajib, ah, bukan. Mutalazimani bukan wajib. hmm, hmm, Saling melazimkan. hmm. Makanya kalau ada bau, barulah Digali. binatang gali. Hmm. Binatang gali kan ada bau gitu lah. Ya, itu. Fazakarahuma li bayani faidatid dafni. Maka menyebut ianya si muhsi akan keduanya yang melaziman tadi, bahu dan juga binatang buas, untuk menerangkan faedah untuk kita kubur itu. Dua benda, bahu dan juga binatang buas. Itu faedah kita menguburkan mayat. Wa in talazama, sekalipun tidak lazim keduanya sedemikian. Dikatakan kil eh. Ah, Sekalipun kil lazim keduanya. sekalipun lazim keduanya sedemikianlah Titik. dikatakan. Ya. Sekalipun lazim keduanya. Jadi gini, ini beliau pengen membela Syareh. Syareh menyatakan kubur Hmm, itu yang menghalangi bau dan binatang buas. Padahal keduanya hmm, kan melazimkan. Mestinya cukup satu ya, aja Ustaz. Kubur hmm, itu yang menghalangi bau udah. hmm, Kalau menghalangi bau pasti nggak digali kan gitu. ya, ya. Tapi kenapa beliau menjelaskan dua-duanya? Padahal satu Hmm, saja kita udah paham wa intalazama. hmm, Oh, libayani faedah tidak nih. Beliau menyebutkan untuk hmm. menjelaskan faedah penguburan. Kuburan. Sebut satu pun dah terlepas satu lagi Ustaz lah. Ya. Hakadha qila. Sebenarnya dia kata kil. Hmm, Begitu nama kil. ya. Lanjut Ustaz. Lanjut. Wal ahaqqu annahu la tulazimu bainahuma. Bermula yang hak itu bahawa sungguhnya tidak lazim lah antara keduanya. Ha. Itulah. Yang sebenarnya pun tak lazim pun antara keduanya Ustaz lah. Ya. Ha. Itulah kalau kalau dah terbenar tidak bau maka binatang tidak datang lagi. Itu kata Kir, Ha. tapi kata yang benar enggak. Bisa saja binatang enggak ada kerjaan. Enggak mau juga digali. Ala tarot, lanjut Ustaz. Ya, Ala tarol fusaqal ma'rufata, betul tak? Fusaq ya. tu. Dan ketahui olehmu, ah, engkau lihat akan bahawasanya kerosakan yang dimakrufkan. Ada benda yang tak baik Ustaz yang dibuat lah. Bukan. Fasaki ini Bukan? lubang penguburan. Oh, okey okey itu. Lubang penguburan kayak di Arab Saudi itu. Dimasukin orang, udah busuk Ah, nanti diambil lagi, dibuang, dimasukin lagi yang lain. Ditindih. ya ya ya. Itu binatang buah Ah, nggak bisa masuk, tapi bau kadang keluar Ustaz. aha. Kecuali kau lihat bahawasanya lubang kubur yang dimakrufkan sekarang ni zaman sekarang, Ya. tamna'u sab'a. Memang dia menghalangkan binatang buas. Wala tamna'u, tapi dia tidak menghalang raihata, bau. Hmm. Fadaf'u. Okey. Kesimpulan dia, maka bermula kapan padanya itu haram. Gitu Ustaz. Ini Ustaz kebalik terus. Dafnu bukan kafan Ustaz. Kubur. Aku ada lupa. Bermula kubur itu haram. Padanya tempat itu haram. Lubang yang dimakrufkan tadi. Di Mekah itu Ustaz Tapi di Mekah nggak bau berarti. Kalau bau kan nggak boleh. Maksudnya ada di tempat lain atau di Mesir atau di mana kan? Memang Ya, ya, ya. ada lubang yang pakai besi kan? Binatang Hmm. buah nggak mungkin masuk. Hmm. Tetapi bau keluar. Mungkin lubangnya nggak terlalu dalam ah. Itu nggak Ya. boleh. Nah, Okey. Sedemikian wakadzalika. Sedemikian juga yang tak boleh Ustaz ya, Haram al-quburu allati yatmunaha biturabi min ghairi hijaratin. Demikian juga tidak yang haram adalah kubur yang telah melimpahi oleh mereka itu akannya kubur dengan tanah daripada ketiadaan batu. Sebarang pada fil baladil iryafi. Iryaf ni balad apa tak?
Nggak tahu di mana. Ini harus kita cari ini. Okey. Sedemikian juga haraplah ada kubur yang mereka letak tanah tapi tak letak batu. Gimana Ustaz ni? Ini mungkin wilayah banyak binatang buas. Kalau ngubur Hmm. orang pakai tanah aja, nggak disusun batu di dalam. Jadi ada kemungkinan binatang buas bisa menggali. Tapi kalau di kita kan aman. Ya betul kita aman. Ada daerah-daerah Oh, banyak singa di Afrika mungkin. Kalau kita ya kuburkan ya. orang harus pakai batu dulu di dalam, baru dikubur pakai tanah Ya kan? ya. Oh, Nah, okey okey okey. Ini juga tak boleh Ustaz kalau tak tempat boleh. macam ni. Kalau tidak aman dari Iriyah binatang ini. buas tak boleh. Nah, Ya ya. Fa innaha la tamna'u, maka bahawasanya kubur yang macam ini hmm, letak tanah, batu tak letak padahal binatang buas banyak, la tamna'u sab'a. Tidak menegah ia akan binatang. Wa in mana'at raihatu, sekalipun menegah ia akan bau kan ya. raihata. Hmm. Tak boleh juga. Wa qad la tamna'uhuma, maka sungguh telah Kadang-kadang maka kadang-kadang tidak menegah dengan ianya kubur. kubur akan keduanya, itulah bahu dan juga binatang. Hmm. Maka fadafnu fiha haramun, maka bermula mengkubur padanya kubur itu haram pula. Hmm. Nah, ini yang benar. Berarti kata-kata yang benar, yang beliau pengen jelaskan sebenarnya antara bau dan digali binatang buas nggak terlazo, nah, kan? Hmm. Ya, bisa terjadi salah satu. Kadang bau kelihatan tapi nggak bisa digali. Kadang Hmm. bisa digali nggak ada bau, kan? Hmm. Berarti udah benar nih Kadang-kadang, syarih di atas udah benar bahwa kubur itu memang harus menghalangi dua-duanya, menghalangi yang bau betulnya dan binatang. mesti halang yang kedua sana. Ya, Kamu kadang-kadang ada kubur yang tidak menghalangi keduanya, maka kubur itu tak haram tanam situ sana. haram. Wa yusannu an yastura al-kubra. Disebutkan akan bawa yustarul qabru inda dafni. Disunatkan akan bahawa ditutupkan akan kubur di ketika mengkuburkan Hmm. dengan pakaian dan seumpamanya pakaian. Ha. Payung, kan? Kain atau payung. Lelaki itu lelaki itu adalah mayat atau itu perempuan. Okey. Sunat hukumnya ketika kita dah habis kuburkan dia sana, Bukan dah habis atas ketika kubur itu kita letak menguburkan. kain. Oh, maknanya ketika kita mau timbun mayat itu sana. Ya, kasih kain ya, payung, terpal. Ah, ah. Okey okey okey. Berarti katuk kubur itu sana? Ya, emang kan prakteknya di kampung gitu, Ustaz. Sambil mayat diturunkan ada yang Oh ya megang betul kain, lah kan? kamu. Ah, ya ya. Pokoknya kadang-kadang pemami ada letak kain di atas tu supaya apa? Ikat tali supaya tak Kain panas gitu pendek. dah. Ya, Mungkin dah. Kita biar mayat tak panas. ini ketika kubur sunat kita buat begitu. Hmm. Sama ada mayat itu lelaki atau perempuan. Wah wah. Fiha, kemudian dia tutup kubur ketika kita mau menanam mayat ni, itu yang terlebih kuat dah. Sunat muakkad lah. Ini kemana kembali zomernya, Ustaz? Wahwa fiha. Disunahkan ditutupkan akan kubur ketika menanam dengan pakaian sebaya. Laki-laki adalah mayat atau perempuan. Dan dianya menutup padanya perempuan. Oh itu lah. Hmm. Itu terlebih kuat dah. Ya. Jadi ketika untuk mayat perempuan kita sedang menutup menimbun tanah itu, lebih sunat muakkad kita letak, kita tutup. Ya. Wa sunnatu dafnu fi ghairil laili. Ini masuk waktu mau tanam kubur sana. Hmm. Bangunan sunat itu kubur pada selain malam. Itu sunat. Wa waqti kirahati solat. Dan pada waktu selain solat, makruh solat. Itu sunat hukumnya. Pertama, bukan malam. Yang kedua, bukan waktu yang dimakruhkan solat. Sunat kalau kita kubur selain waktu dua tu. Wajaza dan boleh dengan tanpa makruh oleh tanamnya mayat pada malam hakal mutlak. Jadi untuk kita tanam mayat waktu malam hukumnya apa? Boleh, jawaz hukumnya.
mutlak. Maksudnya waktu solat ataupun malam itu Ustaz. Enggak, ini khusus malam. Tadi yang sunnah kubur bukan malam dan bukan waktu Ha? makruh sholat. Kita Hmm. memahaminya, kalau sunnah kubur pada bukan malam, kalau kita kubur Hmm. malam, mafhumnya kan makruh. Ya. Ternyata enggak semua lawan sunnah itu makruh. Hmm. Buktinya wajaza bila kiraha. Hmm. Boleh menguburkan mayat dengan tanpa makruh di malam hari. Hmm. Walaupun sunnahnya siang. Ha. Kalau sunnah siang, mafhumnya kan malam berarti makruh kan? Ya. Ternyata enggak, malam jawas. Ini ada lawan sunnah jawas, Ustaz. Ya. Nah, itu. Ustaz, mutlak, maksud mutlak tu Ustaz? Ya, malam, malam kapan aja. Pokoknya dari terbenam matahari sampai terbit matahari. Oh, tu lah. Maksud mutlak di sini dia mencari, berusaha memang pengen ngubur malam. Padahal Hmm. siang ada waktunya, tetap pengen Hmm. malam, atau Hmm. tanpa alasan apapun. Nah, itu mutlak. Hmm. Oh, okey, okey, okey. Tanpa alasan ataupun memang dia cari waktu malam saja ataupun dia tanpa alasan apapun, dia Hmm. memang waktu malam juga mahu, maka asal mutlak malam dia ada pakai tanpa ada alasan apa-apa pun. Sebab malam Hmm. maka boleh gitu kan? Dari mana kita paham seperti itu? Di depan nanti beliau menjelaskan. Kalau di waktu yang makruh salat, sengaja kita tunggu, pengen nguburin di situ, itu baru makruh. Ah. Tapi kalau memang Oh. kondisi menghendaki di waktu itu nggak apa-apa. Nah, itu dari situ kita paham. Hmm. Okey. Waktu qiraatus solah idza lam ayataharra. Ah. Wa illa fala. Dan mula waktu makruh solat itu apabila tidak yataharra ni mendidik Ustaz. Yataharra? Mengintip-ngintip, memperhatikan, khusus pengen kubur Ah. di waktu itu. Hmm. Kalau dia mencuba-cuba untuk kubur waktu malam, itu makruh Ustaz eh? Ah. Waktu malam nggak makruh. Ini waktu nggak boleh sholat. Ini waktu ini. Okey, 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 okey. Nah, oke. Atah kepada lailan. Wajaza. Ah. Ah. Berarti dia seolah sini dia sengaja pilih-pilih untuk waktu makruh aku tanam, maka itu makruh. Ah. Benar, benar. Ah. Tapi kalau memang dah contohnya mayat itu jauh sampai asar baru sampai di kampung kita, maka kita tanam waktu itu, maka tak makruh Ustaz eh? Apa? Ah. Ya seperti ibu saya itu makruh Ustaz, waktu petang Ustaz eh? Ya. Memang kerana waktu petang baru ada waktu. Okey. Wa illa fala, maka jika tidak, maka kalau kita tidak mengintip-intip, maka Hmm. tidak makruh hukumnya. Fala yajuzu, maka boleh. Wa qila yukrahu, dan katakin makruh juga Ustaz eh? Kalau kita tak mengintip-intip pun kira kata makruh. Ini agak muskil Ustaz. Kenapa fala di kita Ustaz fala yajuzu ya? Fa yajuzu atau fala Ya, yajuzu? fala yajuzu. Dan boleh dengan tanpa makruh oleh menguburkan mayat pada malam mutlak dan pada waktu makruh salat apabila tidak yutahara. Apabila tidak dicari-cari. Ya kan? Wa illa, dan jika dicari-cari, ya kan? Ya. Jika dicari-cari pengen nanam di waktu makruh salat, fala yajuzu, maka tidak boleh ya. Nah, Ya. itu. Tidak boleh berarti Hmm. haram malah. Haram Ustaz eh? Kira kata Hmm. makruh Ustaz eh? Nah, benar. Oh ni, masuk haram itu kita tahu kata haram kerana depan tu ada hukum makruh Ustaz eh? Ya. Ah. Kayak Okey. sengaja pengen sholat di waktu makruh kah? Enggak boleh kan? Fala yajuzu ni dengan makna haram Ustaz eh? Ya. Kira kata makruh, makruh saja kalau kita cuba-cuba untuk waktu yang makruh. Hmm. Wadafnu fil maqbarati afdalun minhu fi ghairiha, dan bermula menanam pada tempat kuburan itu terlebih afdal daripadanya menanam pada selain tempatnya kuburan. Hmm. Kita tanam memang tempat itu tempat kuburan lebih utama daripada kita tanam di depan rumah kita. Contoh salah banyak orang itu. Ya. Liyunalu, supaya liyanala, supaya tercapai oleh mayat akan doa orang yang lalu. Supaya bila orang lalu tu dia berdoa ramai-ramai. Nanti bila rumah orang Makanya ni orang tak lalu. orang berdoa. Karena kenapa orang berdoa? Karena dia tahu itu kuburan, memberi salam, ya kan? Ya, ya, Kalau ya, kubur ya. di depan rumah sendiri orang nggak tahu. Betul Nah, Ustaz. Okey. Lanjut Ustaz eh? lanjut. Wa yusannu an yasbah bi khaddihi bi khaddihi, dan disunatkan akan melapang ianya
ianya seseorang dengan tepinya kubur kepada bumi sana. Ini yufda ini disentuhkan. Oh, itu mana? Disunahkan bahwa disentuhkan akan dianya mayat dengan pipinya mayat kepada bumi. Okey. Kalau lihat kamu saja ni makna lain Ustaz eh. Dilepang. Disunatkan akan mau disentuhkan akan mayat di tepinya mayat hingga kepada bumi mana ya. Pipi. Pastikan pipi dia tu pergi ke bumi, maksudnya dia itulah dia menghadap muka pergi ke kiblat, pipi ke bumi Ustaz lah, gitu lah. Benar, pipinya kena tanah kan? Jangan Ah. dikasih bantal maksudnya. Hmm. Jadi Okey. pipi Buat mayat kena tanah bukan berarti pipinya dibuka, enggak. hmm. Sama kafan-kafannya kena tanah langsung. Di Ah. pipinya jangan diganjal pakai bantal. Oh, Kalau tu ha. kalau Dia di kampung diganjal juga tapi pakai tanah. Nggak apa-apa, bantal dari tanah boleh. hmm. Paham Ustaz kan? Ya, maksudnya itulah jangan ada benda lain di pipinya tu Ustaz lah. Ya, jangan kayak masih hidup gitu kan. Pakai Kan? bantal bagus. Hmm. Ya, okey. Ah, wa yukrahu ay yaj'ala lahu firshan, farshan wa makhaddata, Furushun. furushun, furushun. Yuj'ala lahu furushun. Dan dimakruhkan akan bahawa dijadikan baginya kubur akan tilam Ustaz. Baginya mayat. Dimakruhkan dimakruhkan akan dijadikan bagaimana akan tilam. Berarti kita letak sebelum tanah itu kita letak tilam sana. Kasur, tilam. Kasur makruh. Wa makhaddati dan bantal sana. Ya. Au sanduku Sunduko. atau sundukun atau peti. Ya. Peti yang kita letak mayat itu, kita letak dalam peti, kita kuburkan dia. Tak boleh. Makruh. Syarat ya tu, syarat ya. Lam yuhtaj ilaihi, tidak dihajatkan kepadanya. Yang tidak dihajatkan kepadanya. Kalau ada hajat apa? Li'anna zalika idha'atul mali li ghairi gharbin. Kerana bahawasanya demikian, kita letak tilam, kita letak bantal, kita letak peti, semua ini adalah mensia-siakan harta tanpa ada tujuan. Amma in ihtaju ilaihi linada watil ardi. Adapun jika dihajatkan kepadanya mayat, Kepadanya sunduk. adapun jika dihajatkan kepada yang sunduk kerana basah tanah, ataupun dihajatkan padanya tiap-tiap 3 Ustaz, tak boleh? Enggak, kalau kasur enggak pengaruh dengan basah kan? Oh, gitu lah. Okey. Contoh, sekarang ni kalau kita perlu letak peti, maka kerana basah, maka boleh. Wa nahwihi, dan seumpamanya basah lah. Seperti pasir misalkan, ambrol ya. Kalau enggak dipakai peti, tumpah, ketutup. Maka itu tidak makruh hukumnya. Fala yukrahu, tidak dimakruh. Wala tanfazu. Okey dah. Habis cerita hadis tu kan? Ya. Wala tanfazu wasiyatuhu bihi illa hina idzin. Dan tidak tembuhlah wasiatnya si mayat dengannya peti, salah? Ya. Kecuali ketika itu. Jadi mayat dia wasiatkan supaya letak peti. Kecuali ketika itu, maksudnya salah? Dan tidak terlaksanalah oleh wasiatnya si mayat dengannya peti kecuali ketika itu. Mayat sebelum meninggalnya bilang, kalau saya meninggal kubur pakai peti. Itu wasiat dia baru bisa dilaksanakan kalau memang tanahnya ambrol atau basah. Kalau enggak berlaku wasiatnya. Hina izin itu maksudnya Ustaz, gimana? Kecuali ketika itu diperlukan pada sunduk karena bumi yang basah tadi atau seumpamanya. Oh, okey. Baru tembus. Baru terlaksana wasiat kan? Karena itu kan butuh duit juga untuk beli kan? Hak waris nanti. Nah, mengurangi jatah waris. Nah. Ya. Wal tazahamu ala nu'asi bid'atun makratun, bermula
sesak, kita mesak-sak kan Ya. di atas keranda, itu bid'ah makruh. Betul eh? Ya. Maksudnya keranda itu satu kita letak banyak gitu kan. Hmm. Sebentar. Betul. Bermula berdesak-desakan di atas keranda itu bid'ah. Berkerumun, banyak banget orang yang berkerumun. Tapi sekarang sering kan? Oh, sering Ustaz eh? Ya, nggak apa-apa Oh gitu ah. makruh. Maksudnya berkerumun, maksudnya orang-orang datang ke keranda itu. Hmm. Di pinggir keranda itu rame banget orang kan? Padahal beberapa orang aja. Oh, bukannya letak banyak di keranda yang satu itu letak banyak, bukannya Ustaz? Bukan, tazahum ini berkerumun. Orang lain berkerumun di atas keranda. Okey, baik, baik, baik. Okay. Itu perkara bid'ah yang dibencikan. Wa kana Hasanul Basri yaqulu. Ini ada kisah. Dan ada Hasan Basri itu berkata, ya idza ra'ahum yazdah yazdahmuna Ya zedahimun. ikhwan yazdahimuna izdahama yazdahimu. Kata Hasan Basri, dia berkata, apabila melihat oleh kalian, gitu Ustaz, gimana ni ro'a ni? Apabila melihat ianya Hasan Basri akan mereka. Hal keadaan Saya mereka yang lihat berdesak-desak. keadaan mereka itu yang berdesak-desak, oleh mereka itu akan saudara-saudara syaitan, Ustaz. Nah, ini ikhwan ini makiyah kaul. Dan adalah Hasan Basri itu berkata ia apabila melihat ianya Hasan Basri akan mereka dalam keadaan berdesak. Apa yang dikatakan Hasan Basri? Ikhwana syayatin, wahai teman-teman setan. Nah, Oh, okey, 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 okey. Mana ni Ustaz lah? tapi nanti harus kita kaji lagi ini. Soalnya sekarang apalagi ulama meninggal kan, rebutan yang Eh? mau Ya, manggul kan, ya, ya, ya. kok jadi teman setan kan? Ini ngeri banget. Terus gitu hukumnya Ustaz lah. Ya, Okey, lanjut Ustaz lah. ya. Wasuila Abu Alal Nuhasi, dia ditanyakan orang Abu Alal Nuhasi. Ada orang bertanya Abu Ali An-Nuhasi Ustaz lah. Hmm. Ada orang bertanya dia tentang apa? Wukufil jenazah, tentang uh, berhenti jenazah Ustaz gitu. Ya. Dan Ini, kembalinya jenazah. hmm. Gimana nih? Coba. Berhenti Saya jenazah. juga belum paham nih. Coba lanjut. Okey. Faqala maka berkata ianya Abu Ali An-Nuhasi, mata ra mata ra'til malaikatu. Mata ra'atil malaikatu. Kapan-kapan melihat oleh malaikat baina yadaiha, di hadapannya jenazah. Roja'at. Dia kembali ianya jenazah itu kan. Nah, ini aneh nih. Uh, Gak paham nih. Ditanyakan akan Abu Ali An-Nuhas tentang berhentinya jenazah dan kembalinya jenazah. Berkata ya Abu Ali, bila melihat ianya jenazah akan malaikat yang ada ya di hadapannya jenazah. Itu kembali ke situ kayaknya. okey, okey, okey. Paham. Bila melihat oleh jenazah akan malaikat di hadapannya, kembali ia. Dan bila Dan bila banyaklah ianya malaikat malaikat, bila baik. banyak ianya malaikat di belakangnya jenazah, cepat ianya jenazah. Ini nggak paham Ustaz nih. Kenapa Ini jenazah apa itu Ustaz? kembali? Kayak apa ni? Ajaib ini. Nggak apa-apa kita tinggalin nanti kita cari. Okey. Wa yahtamilu anna nafsa talumu al-jasri. Dan boleh jadilah bahawa sungguhnya diri Ya. itu Hmm. mencela diri di atas jasad Ustaz. Ya. Diri mencela diri sendiri. Wa yalumul jasadu ala nafsi, dan mencela oleh jasad di atas diri. Jadi saling mencela Ustaz. Ya. Fa yakhtalifu haluhu fataratan tuqaddimu fataratan tuqaddamu tuakhiru. Maka berikhtilaf oleh keadaannya jenazah. Sesekali dikembali, sesekali diakhirkan. Maksudnya gimana Ustaz? Ini masih lagi tentang jenazah yang pergi balik Maju mundur. Masa jenazah bisa maju mundur? Maka sekali Hmm. takadama maju ya jenazah wataratan tak akhara atau tu akhira kan sekali-sekali dia mundur ya. Takadama maju tu akhira mundur. Hmm. Nggak paham ini Ustaz. Ini ajaran aneh ini. Nanti kita cari. Wa yahtamilu an yakuna baqa'uha fi hali ruju' ini.
Dan boleh jadilah bahawasanya ala kekalnya jenazah pada keadaan kembalinya liyatamma, supaya sempurna ajal kekalnya jenazah pada dunia. Ni Hmm. guna ni. Ini Jenazah berarti ini satu boleh. alinea kita nggak paham ini. Ucapan Abu Nuhas ini aneh. Hmm. Okey. Lanjut Ustaz, lanjut Ustaz. Lanjut, lanjut. Wa su'ila an khifatil jenazah, dan ditanyakan orang daripada ringan jenazah. Tentang, berarti ada orang bertanya tentang jenazah kembali, atau jenazah duduk diam. Ini pula tentang jenazah ringan ni, Ustaz lah, gitulah ceritanya. Hmm. Kisah jenazah lah orang tanya. Pas diangkat berat banget. Wasaqliha, dan daripada beratnya jenazah orang bertanya. Faqala, maka berkata ianya orang lah, ayahnya Abu Al-Nahas. Ya. Idza khaffat fa sahibuha syahidun, maka jika mayat itu, jenazah itu ringan, maka dia itu adalah orang yang syahid, Ustaz lah. Li'anna syahidah hayyun wal hayyu akhafu min mati. Kena bahasa syahid itu orang hidup, dan orang hidup itu lebih ringan daripada orang mati. Okey, selesai. Wa yusannu ayyatifa jama'atan ba'da dafnihi, dan disunatkan akan bahawa berdiri oleh satu jemaah setelah kafan, Ustaz lah. Setelah mengubur. Setelah mengkubur. Yas'aluna lahu at-tathbita, yang meminta oleh mereka itu jemaah baginya mayat akan tenang, gitu Ustaz. Tasbih ni tenang. Ketetapan ya. Tenang. Itulah sunat. Kayak seperti kita buat talqin gitu Ustaz. Ini kita doakan nih. Ya, semacam talqin. Ini ada dalilnya. Kerana Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iza farawa, Nabi apabila selesai daripada mengkuburkan mayat, waqafa ala qabri, berdiri ia Nabi di atas kubur. Faqala, Nabi berkata, astaghfiru li akhi, minta ampun oleh kalian bagi saudara-saudara kalian. Wa as'alu lahu, dan meminta oleh mereka itu sahabat baginya saudara dalam kubur akan tenang. Ini masih ucapan Nabi, Itu, maka meminta oleh mereka itu, minta oleh kalian. Dan minta oleh kalian baginya mayat akan ketenangan. Fa innahu al-an yus'alu, kerana bahawasanya si mayat sekarang itu akan ditanyakan. Gitu Ustaz. Ya. Wa yusannu talqi. Okey, selesai. Sunat lagi apa? Wa yusannu talqinu aidan, dan disunatkan akan talqin pula. Sama seperti sunat kita minta ketenangan. Mengajarkan. Wa yaghni anhu ad-du'a. Dan memadai daripadanya talqin oleh berdoa, Ustaz. Dengan apa kita berdoa? Dengan ketenangan. Kita talqin, kalau tak talqin kita boleh berdoa. Wala yulaqanu, tasbih bukan ketenangan, tetap kita berdoa tetap biar bisa menjawab. Gitu lah, tetap dia bisa menjawab. Wala yulaqut tiflu, dan tidak ditalqinkan akan anak kecil. Anak kecil tak perlu kita diajarkan. Wa nahwihi, dan seumpamanya anak kecil. Mim malam yataqaddamhu taklifu. Siapa seumpamanya anak kecil tu? Daripada orang yang tidak mendahulu akannya oleh taklif. Maksudnya orang yang belum balik lah. Maka tidak sunatkan akin kita untuk mentalkinkan. Li'annahu, kenapa tidak sunat talqin? Kerana talqin itu yuftanu. Kerana bahawa sungguhnya anak kecil dan orang yang tidak taklif itu tidak difitnahkan pada kuburnya. Wa kaza, dan sedemikian juga tidak ditalkinkan an-nabi. Nabi tak perlu talkinkan. Wa syahidu ma'rakati, syahid yang akhirat, Ustaz. Syahid dalam medan perang. Medan syarat, syahid ma'rikah, syahid dalam medan perang. Fala yulaqanani, maka ditalkinkan akan keduanya, syahid, ma'rakah dan nabi. Kerana apa? Li'annahuma la yus'alani, kerana bos kedua itu tidak ditanyakan akan keduanya. Nabi dan orang syahid ini memang dijanji mereka ini tidak ada siksa kubur, Ustaz. Ya.
Fatundabu ziyaratul qabri lirajuli litadzakuril akhirati. Disunatkan akan menziarah kubur bagi laki-laki untuk mengingati hari akhirat. Wa tukrahu minan nisa'i li jaz'ihinna li qillati sabrihinna. Dan disunatkan akan ziarah kubur untuk laki-laki kerana apa? Untuk mengingati akhirat. Namun makruh untuk perempuan kerana kegundahan, sedih mereka dan sedikitnya sabarnya mereka ini. Padahal perempuan kan Kan? perlu ingat akhirat juga kan? Ya. Lanjut Ustaz. Ya. Wa mahallu kirahati faqat. Dan bermula mahal makruh. Makruh untuk perempuan inilah sahaja jika tidak melengkapi oleh ijtima'uhunna alal mahram. Jika tidak mencakup oleh himpunan mereka itu perempuan di atas mahram. Wa illa haramun. Makruh itu, yang kata makruh saja itu kalau mereka itu hanya mahram-mahram. Bukan mahram ini. Ini namanya muharram. Jika tidak mengandung oleh perkumpulan mereka perempuan di atas yang diharamkan. Mereka berkumpul ziarah cuma sedih doang, makruh. Kalau melakukan hal yang haram, mukhalid, ikhtilat segala macam kan. Robek-robek baju, cakar-cakar itu jadi haram malah. Jadi haram. Jadi mereka berkumpul makruh kalau kumpul tujuan itulah buat benda taknya haram sana, itu makruh. Ya. Jadi perempuan ni buat benda baik pun dikubur berarti tak boleh sana. Ya, kalau datang doang makruh, aman lah kan. Seperti sekarang. Tapi kalau sampai ke kubur nangis-nangis, robek-robek baju itu jadi haram. Haram. Oh, istasna min zalika kuburan Nabi, tapi kecuali yang tak haram ni sana. Yang tak haram dan tak makruh ni. Kubur Nabi. Maka tafri'nya fatundabu. Fatundabu lahunna ziyaratuhu. Maka disunatkan baginya perempuan akan ziarahnya kubur Nabi. Wayang bagi kama dan dianjurkan. Sebagian barang berkata akannya boleh oleh Ibn Rufa'ah. Anna kubur sa'iril anbiya. Maksudnya kubur-kubur segala ketinggalan para Nabi, aulia itu sedemikian juga dianjurkan. Kubur perempuan boleh ziarah kubur para Nabi dan kubur-kubur aulia. Wa indabu an yaqula az-zairah. Disunatkan akan berkata oleh orang yang berziarah akan assalamualaikum daran qaumi mu'minin. Wa anna insyaallahu bikum lahiquna nas'alullaha lana walakum al-afiyata. Itu doa yang salah. Sambung lagi. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Itu doanya. Yaqra'u dan ataf lagi. Dan disunatkan akan membaca ianya seseorang akan barang matayassara minal Qur'ani, akan barang yang mudah ia barang daripada Quran seperti surah Yasin. Wa yad'u lahum, dan berdoa oleh mereka itu baginya itulah ahli kubur. Wa yahdi tawaba zalika, dan menghadiah ianya akan pahala sedemikian baginya mereka itu ahli kubur. Ayatasaddaqan, dan disunatkan akan mau bersedekah yang di atas mereka itu ahli kubur. Wa yanfa'un zalika, dan bermanfaat. Misalkan akan membuat manfaat yang akan mereka itu dengan demikian sedekah, Ustaz. Dan kayaknya ini udah titik, Ustaz. Dan memberi manfaat akan mereka oleh demikian semua. Fayasilu tawabu, maka sampai oleh pahalanya bagi mereka itu, Ustaz. Semua itu ada manfaat sampai pahala. Yusannu ayyuqarrabu minal mazuri ka qurbihi minhu hayyan. Disunatkan akan bahawa mendekat ianya seseorang. Ya, daripada orang mati itu lah, mazur tu yang diziarahkan. Ya. Contoh seperti kerabatnya. Bukan. Ka qurbihi minhu hayyan. Seperti dekatnya seseorang daripadanya si mayat ketika hidup. Ya.
Ketika Ah, kita menjenguk orang hidup kan duduk dekatan. Menjenguk orang mati pun ya, kita dekatan di kepalanya, jangan menjauh. ya, Nah, itu. okey. Wa yusallamu alaihi, dan diberi salamkan di atasnya mayat, Ya, min qabli ra'si, daripada pihak kepala Ustaz, min qibali. min qibali ra'si Ustaz. Ya, Jadi duduk di kepalanya itu, bagi salam, baca doa di situ Ustaz. ya. Duduk dekat-dekat. Satu Okey. alinea lagi. Ah, wa yukrahu taklibul qabri, dan dimakruhkan akan mencium kubur Ustaz, Ya, dan mengucupnya kubur. Dan semisalnya mengucup itu, ah, topi allazi yuj'alu fawqu, yang dijadikan akannya kopi di atasnya kubur Ustaz, cabut ini kotak Ustaz. kotak yang dijadikan akan atasnya mayat Ustaz itu, Atasnya kubur. atasnya kubur. Kayak Maka kubur kita letak ulama kubur. sekarang kan dikasih kotak Ustaz kan di atas kan, dibangun kan. Ya, ya. Itu makruh juga kita cium. Oh, makruh lah. Makruh cium kubur, makruh cium kotak itu sana. Ya. Apalagi sekarang kayak batu tulisan itu sana. Ah, tulisan Arab segala macam kan. Ah, Nah, itu. oh. Kalau istilam Kotak gini Ustaz. Ustaz, bukan mengecup. Istilam ya pegang. Eh? Nah, benar. Itu lah. Ya. Itu makruh. Makruh kita buat gitu. Wa kadzalika, semikian juga makruh taklibul i'tabi, mencium bondol pintu di ketika masuk bagi ziarah aulia. Ya, Itu tiang Ustaz. atap itu tiang-tiang pintu tiang kubur. Ah, dia kan makam aulia, kita pergi cium Ustaz. Ya, Padanya ambil berkat itu, itu makruh itu. Kecuali jika mengkosat, ya seorang dengannya akan berkat Ustaz. tabarruk ya. Maka tak dimakruhkan. Oh gitu. Wa in ajiza an zalika li izdihami. Maka dan jika lemah ia seorang daripada demikian, kerana bersesak dan sebaya bersesak. Contoh seperti bercampur laki dengan perempuan. Kama yaqum fi ziyarati Sayyidil Ahmad Badawi. Yang berlaku yang barang pada menziarah Sayyid Ahmad Badawi. Waqafa. Dan saya berhenti yang seorang pada tempat ya tamakkana fihi wuqufu. Yang mungkin pada tempat oleh kita berdiri dengan tanpa musyaqqah, wa qara'a, dan baca yang akan barang mudah yang barang. Mensyarat ya dengan tangannya atas umpamanya tangan. Kita ini nak masuk tempat, nak berdoa, Ustaz. Ya, Sekarang orang ramai, tak mampulah kita nak dekat kan, kita nak letak kan tadi kan suruh kita dekat dengan kubur. ya, Kan tak mampu. Maka duduk di luar, baca doa, isyarat dengan tangan. Gitu lah. ya, Ya Allah, aku sampaikan doa gitu lah. ya. Semua qabala Okey. dzalik. Masyaallah. Kemudian setelah demikian lah, sebelum demikian, kemudian Semua mencium dia qabala. akan demikian lah. Kemudian Kemudian mengecup. mencium, Nah, mengecup dia akan demikian. Gitu Ustaz lah. ya. Gitu lah. Okey. Lanjut Ustaz, apa ni? Kita berhenti sini, benar? Sampai yukabilaha nih dikit lagi. Okey, baik, baik. Fakasara. Okey. Maka sungguh menjelas oleh mereka itu, ulama dengan bahawa sungguhnya nasihat iza ajiza an istihlamil hajari. Maka jika lemah ihsan daripada mengucup batu hajar dengan tangan itu, yusannu lahu, disunatkan baginya seseorang akan bahawa mengisyarah dengan tangannya atau dengan jari sana, Tongkat. Masa. tongkat yang mencium ia seorang akannya tongkat itu lah. Hmm. Berarti ayat Hmm. syarat tak boleh cium. Kita buat gini je. Ataupun tongkat kita cium, Bukan cium cium tongkat dulu, dulu. Ustaz. Bukan cium dulu baru isyarah. Isyarah dulu. Baru cium. Oh, okey, okey. Syarat Kalau dulu. kita cium dulu, kita yang ngirim kan. Ini kita tarik dari sono, tarik. Nah, itu. Okey, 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 okey. Jangan Tarik ya. jangan kebalik, Ustaz. Bahaya ini. Uh, Okey, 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 okey. Itu baru titik, Ustaz. Masya Allah. Seru Okey, nih. syarat dengan tangannya dan mencium. Jadi Ambil, duluan mengisyarah baru kan? cium. Ambil Ah, biji jarum. Okey. ah. Ini baru titik di Okey. sini, Ustaz. Okey, Ustaz. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi. Oh, baik.